Ludwika Amber. Umyłam włosy i słucham Bacha. Andrzejowi przed lotem do Sydney. W domu postawiłam dla ciebie kwiaty. Czeka też zupa warzywna z indykiem i ulubione piwo chłodzi się w lodówce. Psiak Kubuś częściej zerka na drzwi. Ja od samego rana, będziesz się śmiał, myłam już włosy rumiankiem. Nie wiedząc o tym, czeka tutaj wiosna. Zimne wiatry jeszcze dolatują z Antarktydy, a nasz ogród, nie uwierzysz mi, zdziczał. Kochany, kiedy obudzisz się po podróży, pojedziemy za miasto, staniemy nad oceanem, w spokoju przestrzeni słonecznej, w słonej mgiełce, albo popłyniemy sobie slalomem autostrady w góry błękitne, do syna, mijając zielone, zielone lasy i te spalone. Wszystko to widzę już dziś rano, słuchając sonaty skrzypcowej Bacha i uśmiecham się do ciebie śpiącego w Warszawie, w tym starym domu, gdzie na szarych murach do dziś pozostały ślady powstania i gdzie w dawnym pokoju na Sadybie jeszcze wirują nasze ufne, młode dzieci.